Tu vois ça? Le polypore du bouleau, on peut le prélever de cette manière. Ce champignon, bien que pas comestible à cause de sa fermeté, n'est pas toxique. Il a une odeur excellente. Ce champignon, tu le trouveras toujours sur les troncs de bouleau. Et il a tendance à affectionner ceux qui sont morts et couchés au sol. Il est tout de même possible de l'utiliser. Avec son odeur très prenante, sa saveur assez particulière, vous avez la possibilité de le faire sécher, de le réduire en poudre et d'agrémenter des soupes aux champignons. J'aime beaucoup le trouver celui-ci. Avec son odeur, j'en laisse un dans le panier et il me suit durant toute la sortie. L'odeur est fongique, envoûtante. Et dès qu'il a arrêté de sentir, il te suffit de le couper en deux pour une deuxième salve. C'est assez simple, quand il est bien frais, il est très facile à couper. Et là, l'odeur est décuplée. Si tu as des idées de recettes, n'hésite pas à me les partager directement en commentaire.